He hoa tāne piripono, he pāpara ngākaunui, he ringa raupā o te hapori. E tūmeke tonu ana te whānau me ngā hoa o Richard Samuels, te tangata i mate i te aituā whara i waho pāpara kauta i Tāmaki Makaurau i ngā rangi whakatā nei. Kei a Manawa Wright ngā taipitopito. Kei te rongo tonu te hāpori o Maraetai i te mamae nā te hinganga o tētahi tōtara haemata. He's 41 years old for God's sake, in the prime of his life, his children are growing up. E takoto ana te tūpāpaku o Richard Samuels ki tōna kāinga. Ko ia te tāne i tukia ki tētahi waka i waho atu i tētahi pāpara kauta ki te takiwā o Botany i te ata hāpara o te Hātarei. I te rā nei ka hoki mahara ki te tāne mīharo rā kua mene atu. He was funny, he was entertaining, he was incredibly social, incredibly generous. He kaha hoki mō te akoako i ngā tamariki ki ngā mahi hākinakina. He's involved in Beachlands Maraetai Rugby Club, Howick College Rugby, Howick Hornets Rugby League. It's almost like they've all lost a dad too. Ahakoa tēnei mate, ka hoki ngā mahara ki ētahi o ana mahi pai, me ana mahi katakata, pērā ki tāna mō te horoi i tana waka. Right down to his car that he'd clean with a toothbrush. Heoi, he mate kua tino patu i tēnei whānau me te hāpori. Just like to say that throughout the community, the Samuels family have been giving, generous to everyone and anyone, and we could never repay their kindness and generosity. Hei te Wenerei ka kawea te tūpāpaku o Samuels ki te marae o Parirau kei Te Tai Tokerau, ki reira ka takoto ai mō te pō, ka tanumia ki te taha o tana pāpā. Ka mahue ko tana hoa rangatira, wāna tamariki e toru, me tēnei hāpori e tangi tonu nei mōna. Manawa Wright, Te Karere.